En esta ocasión nosotros vamos a encontrar el diferencial total de esta función de dos variables independientes que es la x y la y. Para ello nosotros vamos a utilizar la fórmula del diferencial total. Diferencial de z o diferencial total de z, esto es igual a la derivada parcial de la función z con respecto a x, todo esto multiplicado por dx, más la derivada parcial de z con respecto a y todo esto multiplicado por dy. Entonces aquí simplemente vamos a encontrar las derivadas parciales de esta misma función con respecto tanto a x y con respecto a y. Vamos a hacer la derivada parcial de z con respecto a x. Si nosotros vamos a derivar parcialmente con respecto a x, la variable y va a actuar como constante. Debemos de recordar que la x y la y ahora son dos variables independientes. Es decir que z depende tanto de x como de y. Z de x, y. Entonces si vamos a derivar con respecto a x, pues todo lo que es y los coeficientes van a actuar como constantes. Entonces, si en este caso vemos que el 2 es constante y la y a la séptima es constante, entonces esta parte de x a la sexta la vamos a derivar normalmente, porque esa sí la vamos a derivar con respecto a x. Entonces dejamos constante 2y a la 7 y todo esto multiplicado por la derivada de x a la sexta con respecto a x. Simplemente le bajamos el exponente para acá, que es el número 6, x, y le restamos una unidad a ese exponente, que en este caso 6 menos 1 es 5. Es decir que, en resumen, la derivada de x a la sexta es 6x a la quinta, mientras mantuvimos constante 2y a la 7, porque dijimos que esto actúa como constante. Ahora, nosotros vamos a derivar esta parte, obviamente empezando con el signo menos, derivando con respecto a x. Lo vamos a dejar quieto, este 4, al final es constante. Ahora esto lo vamos a multiplicar por la derivada de x al cubo con respecto a x. Simplemente bajamos el exponente, que es 3, dejamos la x y le restamos una unidad a ese exponente, 3 menos 1, que eso nos da 2. Y todo eso multiplicado por y a la 8. Y a la 8 es una constante, porque en este caso se está derivando con respecto a x. Y simplemente dejamos que es y a la 8. Ahora pues toda esta parte pues la tenemos que simplificar, dando como resultado lo siguiente, que es la derivada de z parcialmente con respecto a x. Todo esto va a ser igual a, vamos a multiplicar directamente los coeficientes, 2 por 6, que eso nos da 12. Ahora vamos a reordenar primero la x y luego la y, no importa el orden. Entonces es x a la quinta y multiplicado por y a la 7. Ahora todo esto menos 4 por 3, que eso nos da 12. Posteriormente x al cuadrado y por y a la 8. Entonces este es el resultado simplificado de la derivada parcial de z con respecto a x. Ahora tenemos que encontrar la derivada parcial de z con respecto a y. Si vamos a derivar con respecto a y, tanto los coeficientes como la x van a actuar como constantes. Veamos. La derivada parcial de z con respecto a y, esto será igual a, ahora en este caso la y se va a derivar, dejamos constante el 2 porque es constante, y esta parte de y a la 7 la vamos a derivar normalmente, porque sí se está derivando con respecto a y, ya no con respecto a x. Ahora todo esto está multiplicado por la derivada de y a la 7, bajamos el exponente 7, dejamos la y simplemente ahí le restamos una unidad al exponente 7 menos 1, que eso nos da 6. Y ahora multiplicado por x a la sexta, ahora es constante. Entonces este se mantiene tal cual. Ahora todo esto menos, ahora ya dijimos que la x permanece constante, el coeficiente también. Entonces todo esto, 4x al cubo, lo dejamos tal cual. Y multiplicado por la derivada de y a la 8. Sí se puede derivar con respecto a y. Simplemente bajamos el exponente, que es el 8, multiplicado por y elevado a la 8 menos 1, que eso nos da 7. Entonces ya obtuvimos la derivada parcial de z con respecto a y. Es momento de simplificarlo. Entonces tenemos como la derivada parcial de z con respecto a y
esto será igual a, primero los coeficientes, 2 por 7, que eso nos da 14, multiplicado por x a la sexta y multiplicado por y a la sexta. Ahora nosotros tenemos como menos 4 por 8, que eso nos da 32, x al cubo por y a la 7. Nosotros ya conseguimos la simplificación de la derivada parcial de z con respecto a y. Ahora lo que sigue es sustituir este elemento y este elemento a esta ecuación, a esta fórmula del diferencial total de funciones. Entonces decimos que es diferencial de z o diferencial total, esto es igual a lo que hemos obtenido de la derivada parcial de z con respecto a x, pero toda esta expresión se va a multiplicar por dx o diferencial de x. Entonces todo esto lo protegemos con paréntesis, que es 12x a la quinta y a la séptima menos 12x al cuadrado y a la octava, todo esto multiplicado por dx. Ahora todo esto más, vamos a sustituir este elemento, la derivada parcial de z con respecto a y todo eso será multiplicado por dy o diferencial de y, por lo que todo esto se tiene que proteger con paréntesis. Abrimos paréntesis, decimos que es 14x a la sexta y a la sexta menos 32x al cubo y a la séptima, y todo esto multiplicado por dy. Hemos encontrado el diferencial total de esta función. Terminamos el ejercicio.